Atu caan theng te zong hin Bawipa bia ka rak chim ṭhan lai. Nihin kannih Chin miphun hna, kannih Chin miphun vialte hna nih kan khua le kan ram ah kan tonmi harnak hna le vawleicungpi nih kan tonmi COVID-19 ruangah hi zawtnak hna ruangah hin Bawipa sinah Khrihfabu ningpi in thla kan cam, pumpak zong thla kan cam. Cuticun Bawipa sin ah hin kan nawl cuahmah, thla kan cam cuahmah hna. I Bawipa nih kan thlacamnak a kan lehmi te tu caan ah hin rak chim ka duh. Cucaah cun Bawipa bia cu ka rak chim colh hna lai. Kan khua le kan ram harnak, kan khua le kan ram mipi le ralkap nih harnak kan tonmi in siseh, COVID-19 ruangah hi zawtnak ruang kan tonmi harnak hna siseh, cucu Khrihfabu pin thla kan cam. Thla kan cam, pumpak zong thla kan cam. I cuticun Bawipa sinah bawmh kan hal. Kan khua le kan ram dam kan duh tuk cang tiah Bawipa sin hin hechet tiah thla kan cam hna. I kan khua kan khua le kan ram dam kan duh tuk tikah cucu hla zong an phuah. Hla zong an phuahmi cu cucu hla an phuahmi pakhat te van lak ka duhmi cu zeidah cu pakhat te lawng cu ka van lak piak hna lai i cucu cu cu pakhat te cu Bawipa a lawmhter lo tukmi an phuahmi si caah cu pakhat te cu van lak ka duhmi cu kan ram le kan miphun kan tonmi harnak ah COVID-19 zawtnak ruangah hin ramdam kan duh tuk cang. Ramdam kan duh tuk i kan i thawh i hla kan phuah rihmi cu Bawipa lu zeizat hen na herh rih Bawipa kan ti. Lu zeizat hen na herh rih Bawipa tiah hla zong kan phuah. Kan ramdam kan duh tuk cang i cucu Khrihfabu pin thla kan cam. Cuticun hlaphuahtu zong nih lu zeizah hen na herh ti hlasatu zong nih an sak. Cuticun Bawipa sin hin thla kan cam, hla zong kan phuah. Cucaah cun Bawipa nih a kan lehmi te cu hihi Bawipa nih a kan lehmi hi hihi ka van chim hlan ah hin zoh hmanh u, Bawipa nih a tuahmi te hi kan hngalh khawh lo caah si cu. Bawipa nih a tuahmi thil kan hngalh lo caah cu a tuahmi thil hna cu ka van chim ta la, pahnih te lawng tuahmi ka chim la. Vawleicungpi nih kan tonmi vawleicungpi nih kan tonmi zawtnak hi Bawipa nih ka tlunter ti cu ka nawl nan ngaih lo ruang a si ti cu khua le ram a thur tuk caah ka nawl zumtu hna nih cucu ka nawl nan ngaih lo ruangah hihi zawtnak hi ka tluntermi si ti cu Bawipa nih a tuahmi pakhat vawleicungpi nih kan tonmi kan khua le kan ram ralkap le mipi kan tonmi harnak cucu Bawipa nih ka tuahmi si ti cu ha Bawipa nih a tuahmi hi kan zum kho bak lo cu ka nawl nan ngaih lo caah kan khua le kan ram kan Chin miphun ah hin a thurhnawm tuk cang khua chung ah hin Bawipa nawl ngaih lonak a khat cang. Bawipa nih a duh lomi vialte hi kan nung dih cang. Cucaah ka nawl nan ngai lo. Ka nawl nan ngaih lo ruangah nan i ruah a ruah in nan ruah lomi hi kan tuahpiak hna ti. Cucaah cun Bawipa nih a tuahmi kannih cu Bawipa nih a tuahmi kan hngal kho ti lo. Bawipa nih a tuahmi ka hngalh ko na ti si ahcun thla kan cam ah zeitindah thla kan cam lai? Bawipa nih a tuahmi pahnih ka rak chim kha. Bawipa nih a tuahmi COVID-19 atu zawtnak hi Bawipa nih ka tuahmi si e ti kha tuan pin ka chim cang. Tuan pin ka chim cang. Atu kan ram harnak kong Kawl ralkap mipi cung i kan tonmi harnak aana an lakmi kong ah cu zong cu Bawipa nih ka tuahmi si ti cu pahnih a tuahmi cucu a tuahmi cu kan chimter rih hna, kan hngalhter rih hna. Zeitindah thla kan cam la timi nan hngalh khawh lo caah. Cucaah cun thla kan cam hna. Khua kip ram kip kan umnak in Khrihfabu in phaisa kan thawh chet kan i bawmh hna. Kan i bawm. Si khawh ning cio kan i bawm. Thla kan cam, kan ram dam kan duh tuk cang. Lu zeizat hen na herh rih Bawipa kan ti. Kan sual kan palh tuk ruangah Bawipa nawl kan ngaih lo ruang i kan tonmi harnak ah lu zeizat hen na herh rih kan ti rih. Zeitluk in dah kan sual? Ngaihchia tuk an si cu. Lu zeizat dah na herh rih kan ti cu. Kanmah kan sual kan i hngalh lo ruangah kanmah hi kan sual kan palh tuk ruangah kan khua le kan ram hi a thurhnawm cang. Bawipa rianṭuantu hna nih Bawipa nawl kan ngai ti lo. Bawipa bia ning kan kal ti lo. Khrihfabu chungah Bawipa duh ning kan kal ti lo. Kanmah khuakhan lairelnak ah a kalmi kan si cang. Evangelist hna nih phaisa phaisa bawm kan kal cu kan ṭhawng tuk kan ṭhawng tuk. Pathian bia kan chim kan ṭhawng tuk. Phaisa rian kan ṭuan. Zeitluk in zeidah kan si timi kan hngal ti lo. Zei, zei kan si ti kan hngal kho ti lo. Cucaah cun zohhmanh u. Bawipa bochannak na si lomi rianṭuantu hna kan hruaitu hna sinah si. Zohhmanh u. Bawipa bochannak si lo dawh ramdang phaisa ti hna kan i bochan cu. Zohhmanh u. Bawipa nih zeipaoh a tuah khawh ko kan ti ko nain dawh ramdang kan i bochan. Phaisa kan i bochan. Evangelist thawk in. Cucaah cun Pathian rianṭuantu hmanh nih cu bantukin Bawipa bochannak si loin ramdang phaisa bochannak te hna ramdang lo in zeitindah kan i cawm lai? Zeitindah bawmhnak lei hi kan hmuh lo ah a si kho lo kan ti. Thlarau lei kan ṭumchuknak ka van in chimh ta hna. Bawipa nih thil hi a tuah khawh dih ti cu kan chim cu mu. Asinain ramdang phaisa kan i bochan lengmang cu kha. Pathian rianṭuantu hna, Khrihfabu zohkhenhtu hruaitu vialte hna, kan mifim thiam hna, ṭha tein ruat hmanh u. Hi kong hin kan palh bak lo kan ti cu. Thla kan cam tikah hin zeitindah thla kan cam? Bawipa nih maw lu zeizah dah nan ka pek lo ahcun tiah kan ti. Ti nai sai hlah. Lu zeizah a kan ti lo. Minung hi a kan hal lo. Lu zeizah chim hlah. Lu zeizah a kan hal lo. Bawipa nih nan thih hi ka duh lo ti. Bawipa nih nan thih kha ka duh lo ee ti. Nan sualnak, nan lam ṭhalo hna tu kha mertak law nunnak nan hmuh nakhnga ti. Lu zeizah dah kan hal? A kan hal lo. Kan sual kan palhnak tu mertak kan duh lo. Sualnak mertak te kha kan duh. Pathian rianṭuantu hna nih kan chim cang bantukin kan ṭuan ning kan kal ning hi a hmaan lo timi hi kan hngal duh lo cu. Kan zulhmi kan lam ṭhalo kha mertak duh bak lo thla kan cam cu. Cucaah cun pei Bawipa nih a kan lehmi cu an lung an ṭhum duh lo ee ti cu. Lungṭhumh in thla an cam lo ee ti cu. Lungṭhumh in thla an cam lo. Ka hmai ka kawl lo ee ti cu. An lam mertak duh loin lungṭhumh in an tuahmi, an zulhmi lam ṭhalo vialte kha mertak in ka sinah thla an cam lo ee ti cu. Cucu Bawipa nih a kan lehmi si cu. Hi tluk in harnak kan ton cuahmah. Kan ton cuahmah. A sang thluahmah. Kan lung a ṭhawng tuk rih. Kan sual kan palhnak kan hmu kho rih lo. Kan lung kan ṭhum duh rih lo. Lungṭhumh in Bawipa sinah thlacam in Bawipa mithmai kan kawl rih lo. Ngaihchia tuk si. Bawipa rianṭuantu hna, evangelist thawk in, pastor thawk in Khrihfabu a zohkhenhtu hna, kanmah hrimhrim nih hi thil kan khua le kan ram vawleicung pi ah zeidah a tlung cang timi khua caan zohthiamnak kan ngeih ti lomi cu Kan khua le kan ram cung i zung rianṭuanmi, cozah rianṭuanmi hna, zumlotu hna nih zeitin hen khua caan zoh an thiam ti lai? Kanmah Pathian rianṭuantu hna an pei. Khua caan zoh hi thiam sulaw kan khua le kan ram ah zeidah zei dirhmun dah si? Zei bantuk in dah kan dir dirhmun hi si ti hi hngal u si law kan khua le kan ram hi a thurhnawm cang. Zumlotu hna kan khua le kan ram ah uktu bawi simi hna nih zei thil dah an tuah cang? A thurhnawm tukmi an tuah maw? Kan zoh thiam ti lo. Bawipa nih a fih tukmi hna hi kan tuah maw an zoh thiam ti lo. Zung rianṭuanmi hna nih dinnak an rianṭuan maw kan zoh thiam ti lo. Cu hna cu van chim hlah, a Khrihfabu hrimhrim ah pei dinnak zong um ti hlah. Zei bantuk minung kan si kan hngal ti lo cu. Pathian rianṭuantu hna, Khrihfabu chung hrimhrim ah pei miphun thleidannak kan khah ko hi. Dawtnak cu chim hlah. Lenglei dawtnak chunglei in kan i tu dih ko cu. Aw kha. Zeitindah kan khua le kan ram ah zumlotu hna uktu bawi zung rianṭuanmi hna nih zeitindah an lung an ṭhumh khawh lai? Kanmah Pathian rianṭuan hna le pei khua caan zoh thiamnak ding in Bawipa ṭihnak le hngalhnak kan kawl hauh cu. Atu cu kan kawl manh ti lo ai. Kan lung cu ṭhumh pei hauh cu. Kan thlacamnak Bawipa nih a kan leh cang hi. Khua caan zoh kan thiam ti lo hi. Khua caan zoh kan thiam lo caah zoh hmanh u. Kan khua le kan ram hi khua caan zoh thiam rak si u si law Pathian rianṭuantu hna, Khrihfabu rianṭuantu hna, khua caan zoh cu rak thiam si law kan khua le kan ram cung i Bawipa nih a tuahmi hi kan hngalh hnga i hi tluk dirhmun hi kan phan hnga lo cu. Hi tluk tiang hi kan thi hnga lo cu. Hi tluk tiang harnak hi kan phan hnga lo cu. Bawipa nih a kan ngaihthiam ṭhan hnga cu. A kan luatter ṭhan hnga cu. Khua caan zoh kan thiam ti lo. A fak tuk, fak tuk. A fak tuk. Ngaihchia tuk cu, ngaihchia tuk cu. Zeitluk in dah lungkuai. Ṭha tein ruat hmanh u, ruat hmanh u. Khrihfabu pin thla kan cam kan ti. Ṭha tein ka chimmi te hi rak ka ngaihpiak hmanh u. Khrihfabu pin thla kan cam i dawkaw. Bawipa nih a kan let ti lo cu. Bawipa nih a ka leh ko a timi nan um si ahcun zeidah an chimh hna? Zeidah an chimh hna? Asiah Bawipa nih a kan let ti lo nan ti si ahcun ziah kan biakmi hi thing malem maw kan biak? Hi tluk in thla kan cam ah ziah Bawipa nih a kan leh lo? Ruat hmanh u, ṭha tein ruat hmanh. Ziah hi tluk thla kan cam ah Bawipa nih a kan leh hnga lo? Kannih cu kan ṭhu sawhsawh. Pathian rian hi kan ṭuan sawhsawh. Zeidah kan tuah timi kan hngal ti lo. Thingbalem kan biak kan hngal ti lo. Siasal a biami hna cu kan si ve ko lo maw zei? Ruat hmanh u. Siasal biami hna khi an va kal le an biak an biak i anmah ning lengmang si ko. Zeitik hmanh a chawn hna lo. A chawn hna lo. Kannih zong zarhpini a chuak, naruk ni chuak, ram caah thlacam. A kan let maw? Let hlah! Cucaah cun Khrihfabu pi zong nih thei u law, evangelist cawnpiaktu zong nih hngal u law, thei dih u law, Bawipa bia hi ṭha tein ruat hmanh u. Evangelist cawnpiaktu hna zong ṭha tein khua ruat u. Mi nan cawnpiak hna tikah siseh, zeitindah atu kan khua le kan ram ah thil a tlungmi kong ah siseh, zawtnak harnak phunkip a tlungmi kong ah siseh, Bawipa sin a rami cu na hngal maw? Kan khua le kan ram i a tlungmi te hna hi Bawipa nih a duhnak um ko la kan ti cu kha Bawipa nih a kan chawn ti lo. A duhnak um ko lai ti cu kan chim. Baibal chung i hi Baibal chung i hi kan chim cio cu kan chim cio cu a cheu nih Bawipa nih a duhnak um ko lai kan ti. Bawipa nih a kan chim ti lo. Bawipa nih a duhnak cu cucu si timi a kan chim a kan chim ti lo. Cucaah dawh ṭha tein Pathian rianṭuantu hna, evangelist thawk in Khrihfabu pastor hna, rianṭuantu hna dihlak in si hna seh. Mipi zong khua ruat ko u, khua ruat u. Khuaruah ding kan pek hna lai. Khua le ram zumtu vialte hna mu, zumtu dihlak mu, vawleicung zumtu vialte mu, hngal dih hna seh. Ruah ding pakhat kan pe hna la, vawleicung pin khua le ram cungah thil ṭhalo maw, pakhatkhat maw, thil phun zakip a chuah tikah hin Bawipa sin in bia hrimhrim a ra ding um kan chimh hna. Bawipa sin a rami bia a um lai. Cucaah cun khuazei in dah Bawipa bia a rat lai timi kha na kawl ti lo. Evangelist cawnpiaktu in pastor Khrihfabu in nan ruat ti lo. Cucaah cun khuaruah ding kan pek hna. Kai chuah ṭhan. Khuaruah ding evangelist zong khuaruah ding kan pek hna. Kan ram harnak a ton tikah mipi cung nih harnak tampi kan tlun tikhin khuazei in dah Bawipa bia a ra timi hi kan kawl ti lo cu. Evangelist cawnpiaktu hna le Pathian rianṭuantu hna hmanh nih cucu khuizei in dah Pathian bia hi a rat i cu Pathian bia cu kan ngaih lai i kan ram hi luatnak kan hmuh lai tiah na kawl ti lo. Zumlotu nih zeitindah an kawl lai? Zumlotu nih zeitindah an hmuh lai? Kan khua le kan ram ah uktu hna, zumlotu hna, zung rianṭuantu, cozah rianṭuantu hna, bawi hna nih zeitindah Pathian bia an kawl lai? Ṭha tein ruat u. Kanmah Pathian bia a biami, a rianṭuanmi hna hrimhrim nih Bawipa sin a ra lai, a ra dingmi bia hi kan kawl awk si. Thla kan cam tikah khuazei ah dah Bawipa nih a kan leh timi na kawl awk si. Zawn padam in kan chim. Kanmah nih kan hngalh ning cio kan chim. Baibal chung i kha kan chim cio. Asinain Bawipa nih a kan chawnhmi bia kha na kawl awk si, kan kawl awk si. A zei deuh dah kan ngaih awk si timi kan hngal thiam ti lo. Ṭha tein ngai u, Pathian rianṭuantu hna, mipi kan cah ṭhan hna hi. Pathian bia hi khuazei in dah a rat, zei bantuk in dah a si timi hi na kawl ti lo. Evangelist hna zong ṭha tein ngai u. Pathian bia hi kan chim cio hna lai. Mipi zong ṭha tein ngai u. Evangelist hna nih bia an chim tikin fawi tuk in an chim bia. Cucaah cun evangelist thawk in Pathian rianṭuantu vialte hna le mipi hna zong ṭha tein ngai u. Zeitindah kan khua le kan ram ah kan ton hna i kan ṭhut dir ning a si timi hi na zoh ṭhan lai i khuazei in dah Bawipa bia hi a rat timi hi na kawl lai i cu na kawl si ahcun na hmuh lai. Na hmuh lai. Na hmuh tikah cucucu kha khua le ram mipi kan damnak ding ahcun cucu na ngai la maw ngai hlah ti kha a hnu ah ra ding mi si. Asinain atu hi na kawl rih lo, na kawl rih lo, na kawl rih lo. Kan ram cungah zeidah a tlung? Zei thil dah kan ton hna? Zawtnak kong ah zeidah kan ton hna? Timi na kawl rih lo. Evangelist cawnpiaktu hna, Pathian rianṭuantu hna. Pathian bia Baibal chung cu kan chim. Bawipa sin a ra dingmi um. Bawipa sin in a ra dingmi bia kha na kawl lo. Na kawl duh lo. Nangmah le keimah nih kan kawl lo si ahcun zeitindah mipi in kawl khawh rih lai? Mipi nih an kawl thiam la lo. Cucaah mipi hna zong lungfim u, lungfim u. Kan tonmi harnak ah zei bantuk in dah Pathian bia a ra? Cu a rami cu aw na kawl sin na hmuh lai. Cu na hmuh tikah a bia cu kan ngai la maw timi a ra cu. Na ngaih si ahcun luatnak sala cu. Na ngaih lo si ahcun cucu a har thluahmah ko la. Asinain Bawipa sin a rami bia le Baibal chung a ummi Pathian bia hna a chimmi na thleidang thiam ti lo. Mipi hna zong evangelist thawk in Pathian rianṭuantu dihlak zong nih zei hi dah kan chim i a zei lio caan ah hin dah zei bantuk in dah Pathian bia a ra lai timi na hngal thiam ti lo. Cucaah cun khua ruah ding, khua ruah ding. Kan chimh ṭhan rih hna la maw? Bawipa nih 2014, 15 chuahka in a ka cawnpiakmi kan chim hna la maw? Evangelist hna, Pathian rianṭuantu hna, Pathian pennak chung i lut manh lo i a thi dingmi hi Bawipa na ka chimh cu. Kan nawlpiak hna. Kan nawlpiak hna. Pathian pennak tep manh lo tein Pathian rianṭuanmi hna an thih dingmi a ka chimh ko. Kan chimh hna. Ngaihchia tuk cu Bawipa ka nawl, ka nawl lengmang. Bawipa na ka thlah lai i hi mi vialte hna, evangelist cawnpiaktu vialte hna le Pathian rianṭuantu hna cawnpiak dingah na ka chimh tik hin aw a si ko. Na ca cun an si kho ko ee. Kei cu a hrut a nga tukmi ka si i ca siang zong kaimi ka si lo i ka ti i ka nawl lengmang. Na ca cun si kho ko ka ti ko. Ṭha tein nan lungfim seh. Kannih cu biakinn ah kan i pum sawhsawh cu, kan kal sawhsawh cu, khua kan ruat ti lo cu. Kan khua le kan ram khua caan zoh thiamnak Bawipa sinah kan kal ti lo cu. Khua caan zoh thiamnak hna hi Bawipa sinah kawl hau cu. Zoh thiam lo ahcun zohhmanh kan har tuk hi mu. Khua caan zoh rak thiam selaw Khrihfabu pi a kan zohkhenhtu hna, a kan hruaitu hna mu. Nan ning zong zak hlah u law Pathian rianṭuantu hna a simi te cu uan khan ko la mu. Khua caan zoh rak thiam law hi dirhmun hi kan dir hnga lo cu. Mino kan fale tete hi tluk tiang hin an thi la lo cu. Zohhmanh u. Ramtang ah pe in hau hnga lo cu. Mipi vengtu tiah i thiah si hi mu. Hi bang hna hi a hau hnga lo cu. Zeiruangah khua caan zoh thiam law ha nan ningzak hlah mu. Khua caan zoh rak thiam law Bawipa nih a tuahmi nan hmuh colh la cu. A ce nan ti lai i zawtnak a ra a ce nan ti lai. Ka ziah hihi ana hi ruah lo pin a lak hnga? A ze nan van hngalh lai i mipi kha sual ngaihchih in a kan kirpi lai i hi dirhmun hi kan dir hnga lo cu. Thih le lohnak hi tiang hi kan tong hnga lo cu. Cucu nan sining te ka van chim mu. Ningzah ding si lo. Hi tluk dirhmun kan dir hnga lo cu. Khua caan zoh kan thiam lo caah cu. Hi caan dawh hruaitu ṭihnung tuk cu. Mipi a kal thiam lomi hna hi a thi cuahmah dingmi hna hi nunnak lam ah hruai ding si cu. Cucaah cun dawh YouTube pakhat ah ka rak chuah cangmi cu kannih cu ee Bawipa nih vei thim i mah le sining cio tein mu kanmah le kan si tawk cio in thiah ding khi vai pastor rian hei ti bantuk maw, evangelist hei ti bantuk maw, cuka hmun ah Bawipa nih a rianṭuantu dingah thlah ding hei ti bantuk hna khi mu. Khi bantuk khi dawkaw Bawipa nih thiah dingmi tu, Bawipa nih fial dingmi tu khi dawkaw kanmah tein kan i tim dih. Kanmah tein evangelist kan kal. Kanmah inn siang kan kai. Kan rak chuak pastor kan ṭuan. Aw kha Bawipa sin lei in a rami um ti lo cu. Kha ca khua caan zoh kan thiam ti lo cu. Mah cu ka rak chim lengmang. Pastor hna zong hi siang nan kai tik hin hi nan kai nan fimthiamnak hi ṭih a nung tuk cu. Nan rak chuah tik hin Pathian pennak le dinnak kan kawl hau. Pathian pennak le dinnak kan kawl si cu khua caan zoh zong kan thiam lai. Bawipa sinah a rami aw zong kan hngalh la cu. Tucu zei kan ti la nan ningzak hlah u Pathian rianṭuantu hna. Siang kan va kai i a background le sining vialte cu nan va thiam dih i nan rak chuak i cucu te cu na kan cawnpiak cu. Pathian bia hi nan chim len ko cu. Mi pakhat nih a ka timi cu Bawipa nih a ka thlahnak hmun ka kalnak i mi pakhat nih a ka timi cu zeidah a ka ti ti si ahcun cuti cu kan chim hna lai. Cu pastor dirhmun si ve. Ziah Baibal ca hi Baibal chung ka chim ko nain ziah mi hi i kan pastor hna nih hin ka chimmi hi an thei kho lo ee tiah ka ti. Cu Baibal chung rumro ka chim ko hmanh cu an thei kho lo. Ziah zeitindah si ka ti i Ya, Baibal cu siang cu kan kai i cucu a dih hmanh maw ka dih? Ha, Baibal ca hmanh kan dih lo. Baibal carel hmanh kan dih lo cu. Cu Baibal ca kan dih hmanh cu zeidah anmah lan duhmi tete. Anmah lan duh ning in Baibal ca tampi a relmi hna zong kha anmah duh ning in nunnak ding i a tlinnak ding kha an rak rel ti lo ai. Cawnpiak ding tu ah khan an rak rel cang ai. Cucu cucaah Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi si ti lo cu Pathian pennak le dinnak cu ka co khawh nakhnga ka nunnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi Thiang Thlarau nih an cawnpiak te hna lai a timi kha kan hmuh khawh nakhnga Bawipa ṭihnak, Bawipa hngalhnak, khua caan hngalhnak kha kan kawl bak hau cu. Nan kawl nan hmuh lai ti ko. Mah kha dawh kan kawl lo cu. Cucu na kawl lo si ahcun hi na kan cawnpiakmi khua caan zoh na thiam ti lo. Hruaitu le na si fawn. Bawipa Jesuh nih a chimmi kha si lai. Ṭihnung tuk cu. Mitcaw in mitcaw lamhruai cun khur an tlak ula ti cu. Cu khur cu a phi kan chim hna la mu. Hell si ko cu. Cucaah cun dawhaw mitcaw nih na kan hruai si ahcun a bia kha tuak hmanh u a phi. Atu bantuk hna si cang cu kha. Thihnak si ko. Thihnak lawng te si ko la cu. Zeiruangah khuacaan zoh na thiam ti lo. Bawipa nih a tuahmi na hngal kho ti lo. Bawipa nih kan cungah a tluntermi na hngal kho ti lo. Cu ruangah thihnak si ko lo maw? Hruaitu hna ruat hmanh u. Cucaah cun daw cucu kha na cawnmi le na kaimi si loin Thiang Thlarau cawnpiak ding kha na kawl hau. Pathian pennak le dinnak hi a sullam na hngalh hau. Bawipa nawl ngei. Bawipa aw hngalh hau. Bawipa aw hngalh lo cu a nawl ngeih cu chim rih hlah aw. Bawipa sin a rami hngalh hmasa hau cu. Cu tikah cun dawh Bawipa nih zeidah an chim? Na zum la ma zum hlah ra rih. Kannih cu zumhnak lawnglawng. Zumhnak awk kan chim cu kan thiam tuk cu mu. Sinain Bawipa sinah rami kan zum ti lo cu kha. Cucaah zumhnak lawnglawng kong te hna kan chim cu nihchuak tuk si. Kei cu kai thawh i zumhnak, zumhnak cu santlai lo ka ti. Zei ruang dah ka ti? Nan nih cun eh Baibal ca nih hin zumhnak thaw lawlaw ti tik hin zumhnak santlai lo ka ti duhnak hi kan chim hna la mu. Kannih cu Pathian kan zumh tuk i a tuahmi kan hngal ti lo. Cu siam ma cu ma cu zeitindah na zumh khawh? Kha a ra cang la cu mah kha ka chim hnawh chan si. Bawipa sin a rami bia na hngalh ti lo si ahcun, Bawipa nih a kan chawnh ti lo si ahcun, a zei cu dah na zumhmi cu a har tuk la cu te. Cucaah cun pei Bawipa Jesuh nih mitcaw nih mitcaw lam a hruai si ahcun ti kha thlarau mitcaw ti cu kan lungfim ding cu zumhnak kong kan chim kan ṭhawng tuk cu mu. Zumhnak lawnglawng a ti. Abraham cu zumhnak thawng ti. Kha Joshua cu zumhnak thawng ti. Cu pahnih ah cu kan chim hna la mu. Asia zumhnak thawng ah khan zeidah a ra hmasa? Kannih cu zumhnak thawng lawnglawng ti cu kan cak ngai nain zeidah a ra hmasa? Abraham kha Bawipa nih a chawn ko lo maw zei? A chawnh pei a zumh kha. Kannih cu ningzak tuk kan si cu. Zumhnak chim cu kan ṭhaw tuk nain Bawipa nih a kan chawn ti lo. Khua caan zong kan thei ti lo. Kan thiam ti lo. Cucaah cun pei khua ruat u, zeidah kan cungah a tlung, zei bantuk thil hna dah an um, cucu Bawipa sin a ra lai. Cu a ra dingmi zong kha Bawipa nih theihter hmasa loin thil a tuah fawn lo timi kan chimh hna. Khua le ram a tlun lai hin, harnak tlun lai hin Bawipa nih chim ta lo a tuah lo hi. Ṭha tein ngai u. Cucaah cun dawh mah duh khuasa, mah duh khuasa, mah duh ning in a kalmi kan si a lang hi. Mu? Mah duh ning a kalmi kan, kan langhter ko cu hi. Bawipa nih kan chimh hna mu. Bawipa nih khua le ram cungah thil a tuah lai hin Bawipa nih bia chim ta cu. Cucaah cun khua caan zoh kan thiam lo ruang le Bawipa sinah a rami a chimmi hna le Pathian bia cawnpiaktu hna a vakmi hna bia kha na thleidang thiam ti lo. Na thleidang thiam ti lo cu. Kan thleidang thiam ti lo. Kan thleidan thiam na ti si ahcun, a si ahcun na thleidan thiam si ahcun a nawl cu na ngai maw? A chimmi cu teh kan zul maw? Kan zul lo. Kan zulh lo ahcun zeitluk in dah harnak kan ton rih lai? Na ruat bal maw? Zeitluk in dah harnak hi kan ton hnga? A fah chin lengmang lai. Tu lamah cu ngaihchia tuk simi cu mu. Pathian rianṭuantu hna an thi thluahmah cang. Kannih cu hihi zei ruang dah si hnga tiah khua zong nan ruat duh la lo cu. Ah, a caan za nan ti la cu. Bawipa nih a ka chimh cang. Ruat u, ṭha tein ruat u. Covid-19 in Bawipa nih a kan auh tiah hin kan chimhnak ah. A thimi kong siseh, a thi lo i ai ku i a dam ṭhanmi kong siseh, aa ku lomi hna kong zong ka chim cang kha. Philh hlah u. Hihi thil a tlun hlan hin Bawipa nih bia a chim cang kha. Lungfak tuk in ka chim kha. YouTube tiang hmanh ah ṭhan lo in kai chuah kha. Philh hlah u. Bawipa nih thil a tuah dingmi hi Bawipa nih a chim ta. Cucaah cun atu hi kan chimh rih hna lai. Ka khuaruah a har tukmi khua ṭha tein khua ruat cang, khua ruat cang. Ka khuaruah a har tuk ṭhanmi pakhat ka ton ṭhan. Ka mang ka ti ah ka mang bantuk si i kaa hngilh fawn ṭung i langhnak bantuk in ka hmu. Cucu ka khuaruah a har tuk. Kan chimh hna lai. Ṭihnung tuk, ṭihnung tuk. Zohhmanh u, ṭha tein khua rak ruat. Hi bia zong hi ṭha tein khua rak ruat. Cu ka hmuhmi cu a tawinak tein kan chimh hna lai. Keimah hi rianṭuan ding in ka ti i ka va kal i mipa pakhat um i cucu Ka chimh cu hi rian ṭuan ding ka ti ka ti ka chimh i cucu rian hmunpi khi rian hmunpi khi a ka chiah. Cucun a va ka chiah. Ka um i tlawmpal ah cuka hmunpi cu rian hi a phuntling an ṭuan dih. Rian dangdang an ṭuan dih cio. Mah cu hmun ah cun a ka chiah. A ka chiah. Cuka hmun cu ti a luang. Ti a luang i cu ti luangmi cu a pit. A pit i ka va kal, ka va zoh i a pit ko. Tang a luang, a ping a luang, a zut, a zut. A zut i a zuh ka hmuh khan kal kai tim. Cu kal kai tim ahcun cu an rian hmun dih cio cun an rak chuak i an rak ka kulh dih cu. An rak ka kulh dih tikah cun kan ralpa Satan le a fale an si cu. Ka khuaruahhar tuk hi zawn ah hin. An ka kulh dih ziah. Satan le fale rual. Satan le a fale a phoih le an si ko. Cu tikah hmanhawhnak an ka pek. Kal kai timh ah hmanhawhnak an ka pek. Har tuk in ka kal hnahnawhnak an ka pek. Ka pah chih hna i lam ah ka kal i khuachia nih an rak tlaihmi nu um ṭhan. Khuachia nih an tlaihmi nu um i cucu ka va chenh. Ka va chenh i ka sinah a kal. Ka sinah kal i a ka timi cu nu nih a ka timi cu hi kan hmai khua hin tlai tawn te ah hin ka kal zok hau. Kal lo cun ka tlaih ṭhan la ti. Aw a ka ti bantuk ah si ko seh kal ko ka ti. A kal. Kei ka len. Ka len i tlawmpal ah kan ralpa Satan nih a ka timi cu kha nu a umnak kha ka hngalh ko ti. Kha nu a umnak kha ka hngalh ko ee a ka ti. Ka kal. Ka kal i kulhmi kulhmi a um i cucu van ralkap si hna sehlaw ka dawhter. Van ralkap ka ti ko. Ka hmuh ning ah hin. Cucu a kutka chung cun ka va lut i minung tampi nih an rak ka don i Jesuh zong kha ka va lawmh cuka hmun ah cun. Ka timi hna cu kha ka Baibal ca rak ka lakpiak u law ka ti hna i cucu ka van chim. Ka chim dih ah khin kan ralpa Satan kha a Baibal ca he cu kutka hram bak cu a rak phan. Kei zong cu ka phan ve. Ka phan ve. Baibal ca bak a rak ken. Hihi ka khuaruahhar tukmi si. Baibal ca a rak ka ken i a rak phan ko. Baibal ca cu an van ka pek ve le ka Baibal ca si ti lo. Ka Baibal si lo i ka kau kho lo. Kai rinmi tete ka chim dingmi kaa rinmi te hna i ka kau duhmi kha kau thiam ti lo. Cu tikah cun amah nih a ka kaupiak. A ka kaupiak i Baibal cacang a ka kaupiak i ka fiang lo. Ka fiang lo a hme khi pahnih aa rinmi si i pakhat lawng khi a fiang. Pakhat a fiang lo hei ti bantuk si. A ka zohter i zoh hi a ka ti. Anih nih a ka kaupiak. Ka zoh i amah thiam coh a sinak hlawt a sinak bak a kaupiak ko. Ka zoh i zoh a ka ti. Ka zoh i Ah, ka khuaruah a har tuk. Ah, a van ti bak khin cunglei in kha kha pa kha aw ka theihmi cu kha pa kha hlawt ding si lo kha thiam coh ning mi si lo kha tiah aw nih a van ka chimh ko. A ka chimh bak khan nangmah cu thiam coh mi na si lo hlawt mi na si lo ka ti ah ka kal tak bak. Cucu ka khuaruah a har tuk. Amah thiam cawh a sinak le hlorh a sinak bak a ka kau piak bak ko. Ka khuaruah har tuk. Ah ka ti. Ah ka ti a cunglei aura colh. Thiam cawh mi si lo kha. Hlorh mi si lo kha ti. A kal tak bak. Tlawmpal ah a fale rual nih an ka rat hnawh ṭhan. Kot ka hram ahcun hna an kan hnawh ṭhan. Nan pa hi thiam cohmi si lo, hlorhmi si lo ka ti hna. Cun an kal. An kal. Cun ka van i hlau i, ka van i hlau i panga paruk kar si cang. Ka tho i ka khuaruah a har tuk. Thiam cawh a sinak le hlorh a sinak kha a ka kau piakmi ka khuaruah a har tuk. Ka khuaruah a har tuk. Bawipa sinah bawmh ka hal cun Thiang Thlarau ka bawm. Ka cawnpiak, ka chim ko. Ka khuaruah a har tuk ee ka ti i cucun ka it ṭhan. 5 le 6 hnu ahcun Bawipa bawmh ka hal hnu ka it ṭhan. Ka rak tho i a ka chimh. Thiang Thlarau nih a ka chimhmi cu mu ngai hmanh u. Ka khuaruah a har tuk. Nihin ni zumtu vialte hna i ruat hmanh u, i ruat hmanh u. Ṭha tein ruat ve u. Cucu a ka chimhmi cu ka van chim hmanh la. Atu i khuachipa nih amah thiamcoh a sinak, Baibal cacang hlawt a sinak, Baibal cacang a kaumi a sullam kha hi a si. Nihin zumtu hna nih thiamcoh kan sinak, kanmah le kanmah thiamcoh kan sinak Baibal cacang hlawt kan sinak, Vanram kai sinak, thiamcoh kan sinak cu Jesuh cu na zumh si ahcun zungzal nunnak na co timi te hna sala cu thiamcoh sinak, hlawt sinak cucu si ti cu. Nihin zumtu ai timi vialte hna ṭha tein khua ruat hmanh u. Ka khuaruah har tuk in Bawipa sinah bawmh kal thiang thlau na ka chim cu. Thiamcoh a sinak kanmah le kanmah Bawipa Jesuh nih an dawt tuk tiah a kan tinak cacang te hna aa tlaihmi kan si sual si ahcun cucu a ka chimhmi cu si cu kan ralpa Satan nih hlorh a sinak thiamcoh a sinak cucu bantuk i aa tlaihmi kan si ahcun a donghnak ni ah te cung in aw a rami cu thiamcoh an si la lo ee ti cu ṭihnung tuk cu. Cucaah cun dawh Bawipa bia hi ṭha tein kan zoh hau. Thiang Thlarau cawnpiak kan hau cu. Cucaah kannih cu kan chimmi Paul kong te hna kan duh tuk hoi cu. Paul kong te hna kan duh tuk hi ṭha tein i ralring u. Paul kong te hna kan duh tuk i kan duhmi cacang kanmah hoih in thiamcoh kan sinak Bawipa bia ti kha Paul nih a chimmi kan i lak lengmang. Asinain kan i lak duh lomi cu cu bantuk minung nan si, nan i si, nan i ṭhia, nan i seh, nanmah le nanmah nan hua. Hi bantuk hi vawlei mi nan si ko lo maw zei? Tiah a timi te hna. Hell chungah a tla ding nan si tiah a timi te hna kan duh ti lo. Kan i lak duh ti lo. Nannih cu Pathian fa nan si. Tinak te hna kan i lak. Zei bantuk dirhmun dah kan dir timi kan i hngal ti lo i thiamcoh kan sinak lawngte Baibal cacang lawngte kan zuh dih, kan lak dih. Cucaah cun cu bantuk kan si si ahcun a donghnak nih hin thiamcoh na si la lo. Hlorh na si la lo tinak. Cucu a ka chimh cu. Ṭha tein khua ruat u. Bawipa bia hi ṭha tein ruat hmanh u. Thiang Thlarau nih cawnpiak kan hau cu. Kanmah in ṭhut sawhsawh caan si ti lo cu. Zei thil dah a cang cang timi ah hin Bawipa sinah biatak tein thla kan cam, kan hal hau, a kan leh hau cu. Leh lo ahcun siasal biami maw kan si lai? Si lo maw? Siasal biami cu cu pei si cu an biak lei eh an ti le zeihmanh a chim hna lo cu. Cu ve bantukin kannih zong ṭha tein a kan chawnh lai. Ṭha tein a kan chawnh lai. Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak lai. A thiam tuk. Cawnpiak thiam tuk. Cucaah cun daw Thiang Thlarau nih cawnpiak dingmi kha kawl kan duh ti lo. Pathian laksawng hmuh cu kan duh nain zeidah kan duh ti lo. Thiang Thlarau co cu kan duh nain Thiang Thlarau nih a chuahpimi nun vialte kha Bawipa sinah kan kawl duh ti lo. Ṭha tein ruat hmanh u. Ngaihchia tuk cu Khrihfabu te hin ka hmuh ko hna. Thangṭhat nun a neimi te zong an um ko cu. Asinatein an kal thiam lo cu. Bawipa sin a rami bia an hngal taktak lo. An kal thiam lo. Zeidah kan tuah timi an hngal lo cu. Minung tampi cu an hngal lo. A hngalmi zong an um lai. Asinain cu bantuk i a hngalmi hna an chim tikah an cohlang hna lo Khrihfabu ah. Evangelist zong ṭha tein ruat u. Kan kal tikah hin Mipi nak in cawnpiak deuhmi cu kan pastor te hna, hruaitu hna hi an si cu. Kannih cu kan i thawh i hi pastor hna le he hin kan i komh pah lo cun zeitindah aho nih dah kan auh lan ti cu. Cucu pei Bawipa bochan loin kan kalnak phaisa hmuhnak ning kan kalnak kan chimh ṭhan hna. Tlawmpal te 40 a cung ka kai la lo ka ti nain kai ṭhan rih hi. Ruat hmanh u, ṭha tein khua ruat u. Kan chimh ṭhan rih hna la Bawipa bia hi rak hngal rih tuah u. Evangelist cawnpiaktu vialte hna, Pathian rianṭuantu vialte hna, pastor Khrihfabu rianṭuantu vialte hna ṭha tein rak ngai rih u. Ka van i chim ta rih hna la. Zoh hmanh u, evangelist le pastor hna nan i ṭuai riangmang i mipi nan cawnpiak hna cu ngaihchia tuk si. Ngaihchia tuk si. Kanmah hruaitu hna nih zei lam dah kan zulhpimi hna? Hi vialte hi kan i cawnpiak hau cu. Hruaitu kan i thlen lo ah zeitin mipi an i thlen khawh lai? Mipi cu kan cawnpiak hna. Mu tlawmpal tein ka van i ti bang rih hna la mu. Bawipa nih hin mu ṭha tein rak ngai u. Evangelist cawnpiaktu Pathian rianṭuantu hna cawnpiaktu ding bak ah kan thlah ti cu. Kan chimh rih hna mu. Na va zumh zong zumh lo zongah na zumh lo in thi ko la. Mipi cu zeitindah an kir khawh lai? Kanmah hruaitu hna nih Bawipa duhning kan hruai khawh hna lo. Zeitindah mipi an kal khawh lai? Ṭha tein ruat hmanh u. Cucaah cun kanmah hruaitu hrimhrim hi kan i cawnpiak hmasa hau. Bawipa mithmai kan kawl bak hau. Evangelist hna zong nih Khrihfabu chung kan i auh tik hna hin kan pastor te hna hruaitu hna kan cawnpiak hmasa hna hau. Kannih cu phaisa hmuh lo maw kan ṭih? Kan ti hna hmanh hin khi tlawmpal te khi kan hei ti hna cu maw ngaihchia kan si. Zei nih dah kan don? Paul kong chim kan ṭhawng tuk nain Paul nun kan cawng duh lo cu. Paul nun kan cawng duh lo. Paul cu zeimaw zeimaw nih dawn sual lai ci a ti i a lak tein thawngṭha ka chim ti cu. Pathian pennak thawngṭha hi a lak tein ka chim ti cu. Kannih teh Paul nun te hi kan cawng ve. Ai a cawngmi hna kan um hnga maw? Paul nun hi teh kan cawng ve hnga maw? A chimtu pa hi a cawng ve hnga maw? Tette ka van khang ve lai. Bawipa nih kal ah ka ti na a hmasat bik hi ka kal i hi phaisa kong le an rak ka pek lai i zeitindah thil a cang la timi a hngalh zong ka hngal lo. Ka hngal lo i kal ah ka ti le kai thawh bak ko. Mitthli he bak kai thawh. Motor ka mong. Mitthli he bak ka mong. Ka hngal bak lo. A voi khatnak a ka thlahnak hmun in ka hngal lo i cucu phaisa zong in ka pek taktak. Bawipa zong nih khuaruahharnak tuah ko. An inn pawng ka lam ah hin a dam lomi kha a rak dam ai. Cuticun a dam lonak khan Bawipa nih damnak a rak pek ai an inn hram ka phak ah hin. Cu bantuk ah kal i phaisa ti kha an ka pek ko. A a a a a ka ti ko nak khan ma cucu hmai khah lo bantuk hna khin ka um i a donghnak ka lak hna. Cu Khrihfabu zong nih an rak ka pek i ka hi lak ko. Zeihmanh ka hngal lo. Asinatein cucu ka hngal lo i ka lak. Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko a ka ti. Kan pek ko a ka ti caah ka kal ṭhan. A fialnak ka kal ṭhan i cucu Bawipa nih a ka pekmi tein ka kal. Bawipa nih a ka pek ning ka, ka ṭin. Paul nun kha ka cawnpiak ve. A lak tein a lak tein ka va chim. Bawipa bia hi ka va chim. Zeimaw zeimaw nih dawn hlah seh. Ah, Paul cu ti. Lak tein ka chim. Ka thawhlawm te kha Bawipa nih khuaruahhar in kha Bawipa kan herhmi na theih dih, na hngalh dih, nangmah duhnak lawnglawng hi tiah ka kawl tikah cun Bawipa nih kan herhmi te kha a kan pek i phaisa kan i zat ning te a kan pekmi te kha cu a ka fialnak hmun ka kal i thawhlawm ka va chia. A sunglawi tukmi, Bawipa sin in Bawipa na pekmi cu a thiang tuk cu. Kan va sanh cu. Khakha a thiang lomi a tingting hna nakin a sunglawi deuh cu tlawmte kan sanhmi kha mu. Cucaah cun Paul nun kha kan Paul nih a chimmi kha kan chim nain a nun te kha cawn kan i tim ve lo cu. Cucaah daw kannih Chin miphun hna zeimaw zeimaw nih a donh dih hi aw. Kha a kai thliahmah hoi cang. Cucaah nihin ni caan ah kan tonmi kongah Bawipa nih a kan lehmi tete zong kan rak chim i hla tete hna zong kan phuah tikin hihi kan hngalh lo caah si ko i lu zeizah dah na herh rih Bawipa tiah kan halmi te hna hi zeitluk in dah ngaihchia si, zeitluk in dah kan pa a ngaihchiat timi te hna hi ka rak in hngalhter ṭhan hna. Bawipa nih hin lu zeizah a kan hal lo. Bawipa nih kan thih duh lo cu. Sual bupin thih a kan duh lo cu. Kan sualnak kha mertak hna seh law nung hna seh ti a kan duh cu. Cucaah lu zeizah dah na herh ti te hna cu Bawipa a lawmhter lomi thil an si. Cucaah cu kan hngalh lo caah hin te a satu te hna kan kan hngalh lo caah kan ngaih a chia ngai i mitthli hai bantuk te hna in kan sak cu mu. Hi caan dawh Khrihfabu ah hin ee ti cu hruaitu hna mit aumi nih hruai lo si ahcun ee ti cu kha atu ah lu zeizah dah na herh Bawipa timi te hna kan mitthli a van hai tikah cun zeitluk in dah ngaihchia si kan theih lo bu pin si cu mu. Cucaah cun dawh nan theih lomi tete kha ka van i theihter hna tikah khan nannih cu aa tiah nan ruah si ahcun cucu a donghnak a phichuak cun nai lawmh ding si. Nai lawmh ding si cu. Lu zeizah dah na herh ti te hna cu Bawipa lawmhtermi si lo i cu bang te hna na mitthli tlak si ahcun cucu a hmaan lomi si cang cu. Bawipa nih lu zeizah a kan hal lo cu. Nan sualnak mertak u. Nanmah hrimhrim pei phaisa nan i bochannak vialte nan lung nan ṭhut duh lo ti cu Bawipa nih a kan lehmi mu. Cucaah cun evangelist cawnpiaktu hna thawk in Pathian rianṭuantu vialte hna kan sining te Bawipa nih a kan lehmi cucu Bawipa nawl ngaimi hna nih thla kan cam tikah cute cu ka sinah Bawipa nih a chimmi si. Bawipa nih a kan lehmi si. Cucaah cun cute cu nan sin hin ka rak chim ṭhan. Cucu zei lam dah kan zulh lai timi te cu nanmah te si ko. Bawipa nih hin hramhram in a kan hal lo kan lungthin hi. Asinain ha Bawipa nih a kan theihter cu. Bawipa nih a kan lehmi zei bantuk in dah kan si timi te kha a kan leh cu. Mah kha duh thimnak um. Bawipa lei ah maw kan kal lai, zeitindah kan kal lai, zeitindah kan ṭhut lai timi theihter si cu. Cucaah khuazei lam dah kan panh lai timi kha si cu. Cucaah cun ṭha tein mipi hna zong, Pathian rianṭuantu hna zong ṭha tein khua ruat u law, khua chungah thil a cangmi siseh, zei bantuk dah si timi te zong hi Bawipa sinah a rami um ko lai. Cucaah cun Bawipa sinah a rami bia te hi kan kawl hau. Cucu kan kawl hna hau. Cucu kan dothlat hau. Bawipa sinah kan hal hau. Bawipa nih a kan leh lo si cu aho sin tal dah leh hnga timi zong kan kawl pei hau cu. Kannih cu thla kan cam i a kan leh lo zongah thla kan cam peng. A kan leh te ko la kan ti. Bawipa nih a kan leh cangmi zong hngal hlah. Cucaah cun dawhaw Bawipa hngalhnak le Bawipa ṭihnak khuacaan zohthiamnak tiang hi kan kawl ti lo cu, kan duh ti lo cu. Cu bantuk hna hruaitu kan si ahcun ṭih a nung tuk cu te. Baibal ca ṭha tein zoh law hruaitu hna an palh paoh ahcun mipi tam tuk an thi timi te nan zoh pah ve. Ṭih an nun tuk hi. Kannih cu mipi sin lawng dawh thangṭhat kan duh cu aw. Mipi sin lawng dawh mithmai ṭha hmuh kan duh peng cu. Hruaitu kanmah hi kan ṭhat lo tikah hin tam tuk pei an thi hi. David Pathian lung ka lungthin ngeitu a timi pa hmanh a ṭhat lo a sual tikah khan zeidah a cang? Nan theih ko cu. Thong zeizah dah an thi? Zeitluk in dah rai an thi kha? Ziang an ruat lo. Kan ruat ti lo cu. Pathian bia hi thawngtha chim lai kan rel sawhsawh. Nifatin te kan rel. Nifatin te Bawipa bia hi kan rel. Bawipa Thiang Thlarau nangmah lo in si kho lo. Nangmah cawnpiakmi hngalh lo ah si kho lo tiin te Bible ca zong cu kan rel. Kanmah duhnak pi lawng cu maw kan rel cuahmah peng ko la? Cucaah cun tutan cu nazi pakhat ngacha kan rak phan cang. Cucaah cun atu Bawipa nih a kan lehmi tete zong YouTube hin ka rak chiah ṭhan lai. Cucu a nazi a tam cang. A nazi pakhat te hna hi pa te hna hi hi bantuk i a chim i ka ngai la lo ti lungthin na neih sual si ahcun cucu ṭha tein kan chimh hna. Bawipa nih a kan lehmi ka chimmi si caah hin hihi nan duh ning paoh in rak ti ko law, nan duh le ngai u law, nan duh le ngai hlah u law. Asinatein Bawipa nih an lehmi hna, Bawipa nih a kan lehmi te cucu a ka chuahter ko caah khan ti. Cuti cun nan duh ning cio paoh in nan lungthin nan ruahnak khan rak ka hmu ko law ti. Cuti cu asinatein theihter kan duh vemi hna cu Bawipa nih a kan theihter ko nain cucu zei lam dah kan zulh lai ti kha si ko caah khan cucu zei lam dah kan zulhmi cio khan Bawipa nih thil a tuah dingmi kha si caah khan te nihin ni caan ah a donghnak tawphih ka duhmi cu i ṭha tein khua kan ruah dingmi cu Bawipa kan dawt si ahcun mipi dawt si ko. Cucaah cun mipi kan dawt ti cu Bawipa dawt si ko. Zeiruang dah si ti si cu kannih cu kannih Chin miphun cu ṭha tein i zoh hmanh u. Mipi tu kha kan dawt hna i Bawipa sinin khua caan zoh thiamnak tiang kha Bawipa kan dawt ti lo. Cucaah cun cu Bawipa kan dawt ti lo ah mipi kan dawt ko hna nain kan dawt bu an thi cang cu. Ṭha tein ruat hmanh u. Pathian rianṭuantu hna, hruaitu hna biapi tukmi cu maw ka van i cah ṭhan hna la donghnak tawk phih lai. Nazi pakhat lawlaw in si ko si law. Mipi kan dawt hna hehchet kan i zuam si lo mei? An rian tiang kan bawmh hna si lo mei? Asinain kha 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 vawlei ca si cu. Bawipa kan dawt ti lo, khua caan zohthiamnak tiang kha kan kawl ti lo, Bawipa hngalhnak tiang kan kawl ti lo, Bawipa nawlngeihnak hmuh khawhnak ding tiang kan kawl ti lo caah khan mipi cu kan bawmhchanh ko hna natein atu cun thi thluahmah cang cu. Mah khan kal cu. Maw ke zei kan ti la, mifim hna, mifim mi kha a hrutmi nih a cawnpiak hna tik hin dai nan ning zong zak duh hlah u. Kei zong ka ningzak ti lo. Zeiruang ti si ahcun khua caan zohthiamnak kha an nei lo ee, an kawl lo ee ti caah khan makhate kha ka hei chim ko i mu. Bawipa bia te kha ka chim caah khan i nan sinah mifim thiam hna sinah ka chim tik hin ka ning zong zak ti lo. Zeiruang ti si ahcun khua caan zohthiamnak te kha an hngal lo ee, an kawl thiam lo ee ti. Cucaah cun mipi dawt te hna kha an i zuam i Bawipa keimah sinah khua caan zohthiamnak thil Bawipa nih ka tuahmi kha an hngal tawn lo ee ti. Cucaah cun mipi kha na kan dawt tuk nain kan rian khai tiang na kan bawmh nain a phi hong chuah tikah cun Bawipa lung kan lawmhter ti lo tikin thil a hong chuah tikah cun kan thi caw mah kha dawt si ti lo dawt si ti lo timi te kha Bawipa bia kha kan chimh ṭhan hna. Cucaah cun mipi dawt timi cu khua caan zohthiamnak, Bawipa Pathian pennak le dinnak te hna kan kawl si cu dinnak in rian kan ṭuan. Bawipa nih chim ning kan kal si ahcun Bawipa mithmai kawl bu, Bawipa duhnak kawl bu te kan kal si ahcun kan zulhmi kan lam hna hi a hmaanmi a si a si ahcun cucu khua caan zohthiamnak kan hmuh la cu khua chungah thurhnawm tuk maw? Uktu bawi hna nih zeidah an tuah? Kan theithiam ti lo. Kan ram uktu hna, bawi hna nih hin zeidah an tuah i nu le pa sualnak te hna, bawi cu nan theih cio hna bantuk a phunphun khua chungah thurhnawm tukmi kan tuah maw? Pathian rianṭuantu hna nih zeitindah kan rian kan ṭuan, zeitindah kan ṭhut kan dir timi kha nan hngalthiam ti lo. Cu tikah cun harnak chuak lengmang. Cucaah cun cu vialte hna kan hngalh khawhnak dingah Bawipa mithmai ti cu kan kawl si ahcun cucu khua caan zohthiamnak tiang zong cu nan hmuh hrim lai ti Pathian pennak chungah nan lut lai ti Thiang Thlarau ṭhawnnak a si kho tuk, si kho tuk. Ka khuaruah a rak har tuk ve. Pathian pennak chung luhnak ding ah hin ka khuaruah har tuk. Sinain khuaruahhar in rawl na thum ko lakin khuaruahhar ṭhawnnak pi in ka cungah a tlung i Thiang Thlarau nih lam a ka hruai i Pathian pennak chungah a hruai bak ko. A sullam ah ka cawnpiak thluahmah. Amah Thiang Thlarau lila nih cu ka zulh thiamnak kha Thiang Thlarau nih a bawmh lila. Pathian pennak chung luh ning sining tiah a ka cawnpiak cu a mak tuk cu. Drama an piah khawh ding khin a ka cawnpiak cu. Cucaah cun kan zapi te Chin miphun hna thla kan camnak, kan khua le kan ram harnak kan tonmi kong te ah hin Bawipa nih a kan lehmi te ka rak chim tikah hin hite hi cah kan duhmi hna cu i zei kan ti lai, kan khua le kan ram kan tonmi kong ah hin Bawipa nawl ngaimi tete tlawmte hna nih hin Bawipa kan nawl cuahmah ko. Bawipa kan nawl cuahmah. Cucaah cun kannih Chin miphun hna zong nih hihi kan hngalh tikah hin zeitindah a kan hruaitu hna, kan mifim thiam hna si hna seh, Khrihfabu rianṭuantu hna si hna seh, zei lam dah kan zulhmi, kan lam zulhmi a ṭhalomi vialte zong kan chim. Cu bantuk te hna cu ah kan thlen hna hau. Hi bantuk te hna hi a ṭha lo, Bawipa lawmhmi an si lo ti lungput, lungṭhumhnak he thla kan cam i Bawipa mithmai kan kawl si ahcun hihi kan ton dingmi harnak vialte hna hi pinlei ah zeitluk in dah kan ton rih lai? Hi vialte hna hi Bawipa nih a kan zaangfah lai i khulrang tein rianrang tein luatnak zong a kan hmuhter ding si. Cucaah cun Bawipa nawl kan a ngaimi hna nih kan halnak te hi Bawipa nih a kan leh hrim lai. A kan leh lai i asinain kan hngalh dingmi cu Bawipa nawl ngaimi hna nih chet bawmh kan hal, zaangfah bawmh kan halnak hi a kan leh caan a phak hi hi hlan in tam tuk kan thi sual lai. Kannih Chin miphun cu a tlawmmi te kan si fawn. Tam tuk kan thi sual lai. Kan sung tuk cu, kan sung tuk cu, kan sung tuk cu. Cucaah cun Bawipa nawl ngaimi hna nih Bawipa kan nawl cuahmahnak hi a kan leh ko lai. A kan leh ko lai nain hi a kan leh hlan in zeitluk in dah harnak kan ton? Zeitluk in dah kan thih rih lai? Cuti cu ṭha tein khua ruat ko hna usih. Khua ruat ko hna usih. Cuti cu kan cah ṭhan hna. Lungfak tein kan cah ṭhan hna. Bawipa nih kan zaangfah selaw Bawipa lungthumhnak lungthin he kan zulhmi kan lam ṭhalo vialte mertak ding in mertak bak ding in a caan um rih lo ka mertak la ti awk a um lo na ti si ahcun na van i menh bak mertak ding bak in thla cu cam ko hna si timi te hi ka van i sawm ṭhan hna. Ka lawm tuk. Bawipa nih amah duhnak lei te ah kan hruai cio ko seh.